الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين. الفاتحة أن الله تقبل الصلاة ودعاء ويجعله مكرما إلى جنة نعيم مخلصا وجه الكريم ثم إلى أرواح أولياء والصلاة بلده وسنة حبي هدي بن صديق شباب بكر بن سليم وهبي علي بن سقف سقف والحبي جعفر بن شان سقف وأبي عبد القادر بن سنة سقف والأبي حسن بن محمد بن سقف والأبو بركة بن الحبيب جعفر بن شان سقف وأصولهم وفروعهم وإلى روح الحبيب عبد القادر بن أمن سقف وأبي عمر بن عاقل وأبي أحمد بن علي سقف وأبي شافع بن علي سقف وإلى أرواح والدينا ووالدكم خاصة وأمواتنا أموات المسلمين عامة أن الله إذا غشهم برحمة المغفرة من عمر هذا المسجد وعبد الله فيه المتصدقين عليه والقائمين بحقوقه سابقا ولاحقا ومن ساعد في إمارة هذا المعهد أن الله يتقبل من الجميع ويغفر للجميع ويختم لنا ولكم بحسن الخاتمة بعد أمر طويل بدعاء الله ورسوله مع اللطف والعافية والعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربي أعوذ بك من همازة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همازة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همازة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد بالسماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ والمصور وله الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
سلام على نوح بالعالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا بالسماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا بالسماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بالأرض ولا بالسماء وهو السميع العليم اللهم إني أسود منك بنعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وصدرك بالدنيا والآخرة اللهم إني أسود منك بنعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وصدرك بالدنيا والآخرة اللهم إني أسود منك بنعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وصدرك بالدنيا والآخرة اللهم إني أسود أشهدك وأشهد هملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أسود أشهدك وأشهد هملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أسود أشهدك وأشهد هملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أسود أشهدك وأشهد هملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده آمنت بالله العظيم وكفرت بالجد والطاغوت وصمتقت بالعروة الوثقى لم يصم لها والله سميع عليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجد والطاغوت وصمتقت بالعروة الوثقى لم يصم لها والله سميع عليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجد والطاغوت وصمتقت بالعروة الوثقى لم يصم لها والله سميع عليم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على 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 سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم إني أسألك من فجاد الخير وأعوذ بك من فجاد الشر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ من ناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال
اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في دين ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وأمن روعاتي. اللهم فتني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن تختال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تدعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فده ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أصبح بنعمة أو بأحد من خلقك ومن وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله عدد ما خلق بالسماء. سبحان الله عدد ما خلق بالأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق بالسماء. الحمد لله عدد ما خلق بالأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق بالسماء. لا إله إلا الله عدد ما خلق بالأرض. لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك. لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق بالسماء. الله أكبر عدد ما خلق بالأرض. الله أكبر عدد ما بين ذلك. الله أكبر عدد ما هو خالق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق بالسماء. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق بالأرض. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما بعلم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما بعلم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما بعلم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق
الكمال لما نلوذ به سواك عند حلول الحادث العميم. ولا يضيك رسول الله جاهك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. خالقين فاتحة بنية الفتوح والمنور والرسول واصلح جسد الروح وتنسل الأرواح ولدينا وليكم وواتنا وواتكم ووات المسلمين ثم إلى روح إمام النووي أولي أوصل البلدة من عمر هذا المسجد وحضر المجلس سابقا ولاحقا الله تغشر الله وبركاتهم وأسرار منوارهم إلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلم في الدارين آمين. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, diriwayatkan dari Abi Musa, nama beliau adalah Abdullah bin Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu, meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda Inna Allah Ta'ala yabsutu yadahu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menghamparkan tangannya billaili, ada di malam hari, liyatuba, untuk menerima tobat, musi'un nahar, orang yang melakukan kejelekan di siang hari, liyatuba musi'an nahar. Wa yabsutu yadahu, dan Allah Ta'ala menghamparkan tangannya bin nahari, di siang hari, liyatuba musi al-lail, untuk Allah menerima taubat orang yang berbuat salah di malam hari. Itu hatta tatlu asyamsu, sampai terbitnya matahari, min maghribiha, daripada arah baratnya. Maksudnya Allah itu menerima tobat kapanpun orang kafir masuk Islam diterima, orang maksiat tobat diampuni setiap saatnya, siang dan malam.
sebelum matahari terbit ada di barat. Karena nanti tanda kiamat besar di antaranya terbitnya matahari dari barat. Orang kafir masuk Islam nggak diterima. Orang maksiat tobat nggak diterima. Kenapa? Udah jelas tandanya udah muncul. Percaya itu kalau belum ada tanda. Kalau sudah jelas ini bakal kiamat, ya udah nggak diterima tobat. Nah. Wa an Abi Hurairah anhu qala, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, qala Rasulullah SAW, bersabda Rasulullah SAW, man taba, siapa orang tobat, qabla an tatul asyamsu min maghribiha, sebelum terbitnya matahari daripada arah barat, taballahu alaih, Allah menerima tobatnya dia. Alhamdulillah. Rawahu Muslim, hadits ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wa an Abi Abdurrahman, daripada Abi Abdurrahman, nama beliau adalah Abdullah putra Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha azza wa jal, sesungguhnya Allah azza wa jal, yakbalu, menerima, taubatal abdi, taubatnya hamba, malam yugharghir, semenjak ruh belum sampai ada di tenggorokan. Insyaallah. Hadis ini menerangkan bagaimana rahmatnya Allah, ampunan Allah diberikan pada setiap zaman. Dan tidak terbatas, siapapun mau tobat diterima, dengan catatan jangan sampai di akhir zaman terbitnya matahari atau di akhir umur ruh sudah sampai di kerongkongan. Indahnya jadi orang Islam, punya Tuhan yang demikian. Anjuran orang itu hendaknya dia segera bertobat. Jangan ditunda, pagi, sore tobat. Sore ditunda, pagi tobat. Jangan cepat. Allah itu kapanpun, nggak ada jam sekian baru diterima sama Tuhan. Nggak ada. Setiap saatnya Allah menerima, kapan kita bertobat kepadanya. Segera bertobat. At-taib habibullah. Orang yang tobat itu dicintai oleh Allah. Wat-taib minad dambi kaman la dambalah. Orang yang tobat dari dosa itu seperti enggak punya dosa, langsung diampuni sama Allah. Alhamdulillah. Pintu tobat enggak pernah ditutup sama Allah. Pintu tobat selalu dibuka. Cuma kalau sudah terbit matahari, tanda sudah dekat kiamat. Kalau sudah akhir umur, ya udah mau ke akhirat tuh. Karena itu Allah berfirman, "Walaisatit taubatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahadahumul mautu qala inni tubtul an. Walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Ulaika a'tadna lahum 'adzaban alima." Bukan tobat itu bagi orang yang melakukan banyak dosa, kemudian kalau sudah mau mati baru aku tobat sekarang. Atau sudah keduluan mati kafir, tobatnya setelah mati. Enggak terima sama Allah Subhanahu. Kenapa? Kalau orang demikian ini sudah dia harus merasakan azab yang menyakitkan dari Allah. Na'udzubillah min dzalik. Karena itu jangan diterus-teruskan maksiat. Segera bertobat. Maksiat itu ibarat racun yang akan mengganggu kesehatan kita. Maksiat itu akan menjadi, kalau orang minum racun sakit, dia akan sekarat, gak bisa menikmati hidup. Begitulah maksiat kepada Allah, nanti setelah mati dia tidak merasakan kenikmatan nantinya di alam berikutnya. Hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang
kalau menunda-nunda, itu menjadi orang yang rugi. Jangan ditunda. Wala turajji fi'las salihati ila ghadi, la'alla ghadan ya'ti wa anta fil lahdi. Berbuat baik, tobat, jangan ditunda sampai esok hari. Mungkin esok hari datang, kamu sudah jadi ahli kubur. Karena itu diriwayatkan, inna aktsara siyahi ahlin nar minat taswif. Orang yang banyak menjerit neraka itu adalah orang yang di dunia selalu menunda-nunda kalau berbuat baik. Selalu menunda-nunda kalau dia tadi itu bertobat. Jangan Anda lakukan itu. Segera tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Anda harus takut daripada dosa lebih daripada corona. Takut kena virus corona, dijaga pakai masker. Kan gitu ya. Takut kena virus corona, nggak berkumpul dengan orang-orang banyak, dibatasi. Dosa juga begitu. Jaga, jangan sampai kena virus dosa. Hindari orang-orang yang melakukan perbuatan dosa, dijaga diri. Kenapa? Karena virus corona bahaya, mengganggu kesehatan badan. Tapi kalau maksiat perbuatan dosa itu bahaya, mengganggu kesehatan hati, kesehatan batin. Karena hati ini bisa sakit sebagaimana badan sakit. Allah sifatkan orang munafik fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradha. Di hati mereka itu ada penyakit. Tambah maksiat, tambah parah sakitnya. Tambah parah sakitnya. Mudah-mudahan sehat kita semuanya. Jangan karena kalau sudah mudah menganggap mati itu jauh. Jangan karena kalau sehat berarti mati itu jauh. Jangan. Dikatakan dalam satu syair begini, tazawwad minat taqwa fa innaka la tadri idza janna lailun hal ta'ishu ilal fajri. Berbekallah kamu dengan bertakwa kepada Allah, karena sesungguhnya kamu tidak tahu malam hari datang apakah masih hidup subuhnya. Nggak tahu, nggak ada yang jamin, saudara. Fakam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Betapa banyak pemuda yang dia terbahak-bahak seakan-akan jauh daripada kematian, padahal kafannya udah siap membungkus dia nggak sadar. Wah, dia merasa masih panjang dari kematian. Kecelakaan di jalan, mati. Berapa banyak tuh? Mati mendadak juga begitu. Wa kam min sigharin yurja tulu umrihim wa qad udkhilat ajsamuhum dhulmatal qabri. Berapa banyak anak bayi, anak kecil yang diharapkan panjang umur masuk ke liang lahat yang gelap, masuk ke kuburan, ke dalam liang kuburan yang gelap. Bayi-bayi banyak yang dikubur juga. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad gubidat arwahum lailatal qadri. Berapa banyak juga pengantin yang udah dihias untuk ketemu dengan pasangannya. Ternyata ruhnya dicabut pada malam pertemuan. Baru kawin meninggal, mau kawin meninggal, tengah-tengah kawin meninggal kadang-kadang. Kam min sahihin mata min ghairi illati wa kam min alilin asyahina minad dahri. Banyak loh orang yang sehat mati bukan karena penyakit mendadak. Banyak orang yang sakit melama lagi tapi sehat panjang umur.
Setelah panjang umur dia, padahal sakitnya lama. Nggak diukur dengan itu, saudara. Karena itu, jangan sampai ditunda-tunda tobat. Jangan sampai ditunda-tunda mau melakukan kebaikan. Kalau mau berubah, segera berubah. Cukup udah. Kita ditipu sama nafsu kita berpuluh-puluh tahun. Cukup, setan telah membohongi kita berpuluh-puluh tahun. Masih bisa ditipu sama setan. Masih bisa ditipu sama nafsu. Tobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang itu kalau bertobat dicintai sama Allah, Pak. Dicintai. Orang-orang dulu itu kalau sudah bertobat meneteskan air mata. Kita ini jadi lagu. Kita ini jadi lagu. Tobat itu istighfar hanya sekedar ada di mulut. Tanpa ada penyesalan ada di hati. Ini dikatakan oleh Rabi'atul Adawiyah, istighfaruna yahtaju ila istighfarin katsir. Istighfarnya kita ini perlu diistighfari. Kenapa? Lawang istighfar tetap melakukan perbuatan dosa. Diniati jangan sampai melakukan lagi. Gitu. Bilang al-istighfaru min ghagli igla'in minal ma'siyah taubatul kadzabin. Istighfar tapi terus melakukan maksiat itu tobatnya pembohong. Tobatnya orang yang bohong. Kalau kena setrum listrik mau ngulangi lagi. Kalau kena selomot api mau diulangi lagi. Kalau kena keinjak paku atau duri mau diulangi lagi. Cukup sekali. Kalau kita mau maksiat, kalau kita melakukan maksiat, ya berhenti, jangan diulangi lagi. Itu namanya kamu tolol, kamu nggak benar. Paham ya? Karena itu, Masya Allah, majelis-majelis dulu itu nikmat, isinya tobat, isinya istighfar, isinya salawat kepada Nabi, nikmat gitu. Sekarang isinya, ya apa yang kita dengarkan ini di sekarang ini? Apa yang kita saksikan sekarang ini? Nikmat hidup begini. Kapan kita bisa dekat sama Allah? Kapan kita jadi orang yang soleh? Hati membara, hati panas, hati keruh. Kapan bisa nikmat? Bersihkan. Membersihkan najis ada caranya, disiram sampai bersih. Membersihkan hadat kecil ada caranya, wudu. Membersihkan hadat besar ada caranya, mandi besar. Membersihkan hati ada caranya, tobat kepada Allah. Itu cara membersihkan hati. Karena itu jangan pandai membersihkan baju, badan, tempat, tapi Anda biarkan hatinya kotor dari najis-najis hati. Bersihkan itu semuanya. Majelis seperti begini, baca hadis ini, baca kitab-kitab itu untuk ngobati hati, Pak. Badan sakit, berangkat ke dokter supaya sehat. Baju kotor, dibawa ke laundry supaya bersih. Hati sakit, hati kotor. Kenapa tidak dibawa? Di mana? Ya di majelis seperti begini. Dibacakan kitab-kitab begini obatnya. Kalau enggak, ya tambah sakit, tambah kotor kita semuanya. Lah kalau sudah tambah kotor, ngeflek, nggak bisa dihilangkan.
Itu yang disebut ron. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Itu yang disebut ron. Karena itu udahlah. Kasihan hati kamu. Kalau mudah-mudahan panjang umur semuanya. Kalau ditakdir mati bawa hati yang sakit, gimana nasibnya nih? Kalau datang Israel membawa hati yang sakit, gimana nantinya? Masa depannya nih. Ayo kita obati hati kita. Dengan istighfar kepada Allah Subhanahu. Dengan tobat kepada Allah Subhanahu. Mau sholat, wudu. Setelah wudu, angkat tangannya, baca doa. Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas. Ya Allah, jadikan aku orang yang sering bertobat. Jadikan aku orang yang suci. Mensucikan zahir dengan wudu, dengan bersihkan najis. Sering bertobat, mensucikan batin. Baru waj'alni min ibadikas sholihin, jadikan aku hamba yang soleh. Kalau begitu, hamba yang soleh itu bersih dohir, bersih batin. Dohirnya dihiasi dengan ibadah, batinnya dihiasi dengan bertobat, dengan istighfar, dengan merasa banyak bersalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan insyaAllah kita semuanya dijadikan hamba yang beruntung. Dunia sampai akhirat, amin ya rabbal amin. Saya minta maaf nggak bisa panjang-panjang, tapi sampean sudah niat bagus ke sini. Ya, sampean melangkahkan kaki ke sini ini dapat pahala gede, Pak. Ya, orang itu kalau mencari ilmu keluar dari rumah nggak ada tujuan kecuali mencari ilmu, dia itu sama dengan jihad fisabilillah. Man kharaja min baitihi wa lam yaqsid illa ilman kana fi sabilillahi hatta yarji. Dia itu seperti fi sabilillah sampai dia pulang. Alhamdulillah. Karena itu beruntung kita semuanya, ya, beruntung kita semuanya. Mudah-mudahan insyaallah majlis ini akan berikan barokah kepada kita. Manfaat dunia sampai akhirat. Ayo tobat ya. Tobat kita baca ya Tawwab tub alaina ya. Ya Tawwab tub alaina. Ya Tawwab tub warhamna wanzur ilaina warhamna wanzur ilaina ya Tawwab علينا يا تواب تب علينا قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وانظر إلينا. لم أزل بالباب واقف فارحمن ربي وقوفي وبوادي الفضل عاكف فأدم ربي عكوفي. يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا. حاجة في النفس يا رب فاقضيها يا خير قاضي وأرح سري وقلبي من لظاها وشواظي. يا
تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر في سرور وحبور وإذا ما كنت راضي فالهنا والبسط حالي وشعاري ودثاري يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا. Untuk yang meninggal dunia, mudah-mudahan Allah ampuni dosanya, Allah terima semua amal kebaikannya. Untuk yang sakit, mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan, panjang umur, sehat walafiat. Yang sehat Allah jauhkan daripada segala penyakit. Untuk anak yang baru lahir, yang mudah-mudahan insya-Allah jadikan anak yang saleh, dan yang hamil mudah-mudahan melahirkan dengan mudah dan selamat insya-Allah anaknya, dan anak-anak kita semua jadikan anak yang salihin, manfaat dunia akhirat. Untuk yang ujian, mudah-mudahan Allah berikan ilmu yang manfaat. Ala hadini yakunu salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى ولك الحمد على ما قضيت. نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا. واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا
بالمصطفى الرسول نحظى بكل سهل بالمصطفى الرسول نحظى بكل سهل صلى وسلم ربي عليه عد الحب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.